I Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie bacił nikomu. Gaweł przepadał za alkoholem. Znajomych miał wielu, więc co tydzień prawie urządzał w swym domu jakąś opijawę. A Paweł na górze wciąż siedział markotny. Też by wypił, lecz z kim nie miał, albowiem był samotny. A z dołu dochodziły go zabawy, dźwięki. To śpiewali stolat, to piszczały panienki. A Paweł na górze z myślami się bije. Świnia nie zaprosi, sam wszystko wypije. Poczekaj, serdeńko, jeszcze pożałujesz. Zemszczę się okrutnie i nie podaruję. Nazajutrz, gdy Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu mu na nos coś z powałej kapie. A cóż to u diabła sofitu zgapuje? Próbuje. Nie wierzy. Jeszcze raz próbuje. I nagle jak oparzony zerwał się co żywo. Cuda jakie? Czy czary? Skąd z sufitu piwo? Zerwał się i pędem biegnie do Pawełka. Pupu! Zamknięte. Przez Judasza zerka. Cóż widzi? Beczka pełna piwa. A w niej Paweł. Co robisz? Krzyknął. Kąpieli zażywam. Ty się w piwie kąpiesz? Hamujże się, Acan. Nie marnujże, trójku. Dajże coś na kaca. Po wczorajszym przyjęciu strasznie mnie dziś suszy. A Paweł chlup, nurasz po same uszy. A dobrze ci drania, że ci w pysku sucho. A zaprosiłeś wczoraj, gdy mieliście ucho? Gaweł znikł. Przyznają Pawełku, nieładnie to wyszło. Niech to będzie przestroga i nauczka na przyszłość. Od dziś wszystko się zmieni. Poprawnie przyrzekam. Otwórz drzwi, daj łyka. Nie każ dłużej czekać. A jako, że Paweł miał serce nadal litościwe, drzwi otworzył i resztę dnia spędzili przy piwie. Od tej pory Paweł i Gaweł zgodnie sobie żyją, to razem trzeźwieją, to razem znów piją. A morał z tej bajki jasny w tym sposobie. Pomóż sąsiadowi, on pomoże tobie.